atu koe a Hori, kāre nō kia hoki mai ki a tātou. Tīmata mai te whakaaro kia whakatū i tēnā waiata i konei, i roto i tēnei marae. Kua mauria ētahi o ngā kaimahi te mihini ātea tuatahi i Aotearoa nei, e model number one. Kore take rawa atu, engari he mea hou ki a mātou. Nā reira i mau mai a mātou pūtea, 20 hene, whai energy, ki te play ia rā, ia rā, ia rā. Nā ka tupu te whakaaro, ā, kia tuhi tētahi, ā, tētahi waiata e pā ana ki tēnei mihīni me te wā, ā, ngā mahi o, o, i, i roto i te ao Māori i taua wā. Kāore te mōhio te a te ingoa mō taua momo mihini, wai atu ki taku hoa a Hone Kaa. Taku hoa, he aha te, te ingoa mō tēnei mea te Space Invaders? Tēnā, mihini ātea. Ah, ka pai. Nā reira te ingoa. Ka hoki ngā whakaaro ki te wā nāna i tito, ā, mō te whakataetae ao motu, 83 ki Heretaunga, Kahungunu. It was sort of a, a slice of life of what life was like for Māori that had, you know, been brought up for generations in the haukainga and then found the need to come to, to cities to find, you know, economic stability. And also was that they came to for courses, um, access courses, access courses of the 70s and 80s. And that was sort of like the manpower behind a lot of the buildings, like the marae here, the Hone Waititi was built on that, on those courses. So it was that era. He mea hou ki a mātou, i a mātou e titiro e parei ana. Tū, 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 koinā te, te whakaaro me, me haere pēnei ki te taha. Nā te mea, tino nui ngā rārangi tangata puta mai tērā taha ki tērā taha. Āe, nō, nō reira, engari ko ngā kupu e pā ana ki te ao Māori i roto i te tāone, haramai ki konei ki te kimi mahi, whawhai ana ngā mātua, ā, i ngā tamariki ka puta, tupu ake ngā kēnge. The urban migration. He mea nui ngā kēnge i taua wā, seventies and eighties gangs were big, but you know, if you're coming from haukainga and you're used to that whānau thing, it was sort of a natural progression to to jump in a gang when you get here. Um, so a lot of Māori went to gangs at that time, um, just coming to grips with life in the city. And then when it gets too much, you know, too much, all these things, ka haere ki te mihi neatea. To find solace, he goes to play. And if you look at the, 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 the chorus, you know, ka haere atu au ki te mihi neatea, you know, it's all too much for me, I'm off to play Space Invaders. Taku hoa pūmau, Hoa pūmau, it's my only friend, my true friend, 20 heneti te whiu and it only costs 20 cents and, you know, rerekē nai nei, rua tāra te utu, engari taua wā, 20 heneti. But yeah, that's the idea of it, to um, symbolise the Māori assimilation to the city using that idea. Mm.